Шундый һорау биргәндәр. Юлда сакта әгәр һава торышы насар булһа, кар, ямгыр, бысрак, караңгы, көсле ел, ел, машинала ултырган көе намаз укырга яраймы? Э, өҫтәп тағы язгандар, үзеңдең транспортың булмаган, мәсәлән, поезд, самолет, такси, карап һәм башкаһы. Э, шундый ерләрдә намазды кылыу тураһында инде һорау. Был мәсьәлә лә яңы түгел, кардәшләр. Чөнки сәхабәләр заманында ла шундый кыенлыктар булган. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сәхабәләр күргән мондый кыенлыктарны. Ә ул замандагы транспорт үзегез беләгез бит инде. Дөя, аттар һәм башкаһы. Әйе, ана шул дөя ат өстендә намаз кылган булгандар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сәхабәләр э, был нәфил намазы тураһында әйтелһә лә, ни фарыз намазы тураһында ла әлбиттә фәтва сыгаргандар бөек галимдар, мәсәлән, Ән-Навави дигән бөек галим әйткән, әгәр кеше ана шул дөя я ат өстендә китеп утыра икән һәм ниндидер кыенлык туһа, мәсәлән, ул дөя, ат һәм хәзерге заманда машина дип әйтәбез инде, э, сыкһа я төшһә, evet, э, торып намаз кылырга теләһә, ниндидер бәла килүе бар. Мәсәлән, бурҙар нимәнелер урлап алып китә. Бәлки бандиттар йөрер, мәсәлән, шул машина торган ерҙә. Белмәйбеҙ бит инде нинди хәлгә төшүе бар. Бәлки хәҙерге заманда берәй ҡурҡыныс ҡалаларға килеп эләкһә кеше, мана ул белә, әгәр хәҙер машинаһынан сыҡһа, берәй бәлә килеүе бар. Ундай хәлгә эләгеүе бар кешенең, әлбиттә. Яки ти был боронғо фәтүәлә әйтелгән, әгәр кеше дөйәһенең өҫтөнән төшһә, дөйәһе ҡасып китһә, ул э, ни каравандан тороп ҡала. Дуҫтары артабан китә, ә ул юғала. Ә юғалһа, артабан ниндәйҙер бәлә килеүе бар бит инде. Мына беҙҙең көнгә ҡарағанда, әгәр машинаһынан сыҡһа, кем белә, бәлки машинаһыҙ тороп ҡалыуы бар, кемдер килеп туҡмап китеүе бар. Мына шундай хәлгә генә ҡалһа, әлбиттә, машинаның эсендә утырып уҡырға мөмкин. Ләкин, ҡәрҙәштәр, шуны иҫегеҙҙә тотоғоҙ, был бик һирәк осрай торған хәл. Шулай бит? Кеше уйларға тейеш түгел, мына ни, ә, саҡ ҡына теге уңайһыҙ икән, әй, утырып ҡына уҡыйым да ҡуям тип. Юҡ. Ҡыям аяҡ өҫтөндә тороу ул намаҙҙың теге төп шарттарының береһе бит инде бит. Һәм хатта мәсәлән әйтәйек, ҡар яуып торһон монда, ямғырмы, кеше барыбер ниндәйҙер урын таба ала. Теге бик-бик-бик ҙур ҡурҡыныс булмаһа, ул барыбер. Мәсәлән, берәй ағас төбө, ҡайҙалыр ышығыраҡ урынға кереп, ер хатта батҡаҡ булһа ла, кеше, мәсәлән, нимәнелер йәйеп, картонмы шунда ул уҡый ала бит. Шуға нимә әйтергә теләйбеҙ? Машинаның эсендә ултырып намаҙ ҡылыуҙы бит э, теге бер еңел генә нәмә итеп күрергә тейеш түгел кеше. Ә шундый хәлгә осраған икән, аҙаҡ шул намаҙҙы яңынан уҡып ҡуйыуы, теге тороп камил рәүештә уҡып ҡуйыуы хәйерлерәк. Ул шулай эшләһә, теге галимдарҙың хилафынан сыҡҡан була инде. Разногласие русса, разногласие аҫтына эләкмәҫ өсөн ана шундай намаҙын тағы ла яңынан ҡылып ҡуйһа яҡшыраҡ. Мына шулай, ҡәрҙәштәр.